Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemnei kit uvin. Tuni date 15, 2026 ahitan. Tunin jong gamsung jat chom chom a thil boina ho ahin sei uve tin, chule Iran gamsung boina jong ihin sei diu ahi tuni ahin a. Mi tampi hin tua hi Iran gamsung boina hi ihet soh kei diu ahin, ahinla Iran gamsunga thil boina hi tunaicha ahipon, phat masa video ihin sem uva patna chu nasatah a ana boi a. Tuni chan geiya jong hi internet ho shutdown abol jeh uva, internet ho aum talou jeh a chu hung viral theilou ahilou vaile mi tampi hin video kimu talou ahin. Ahinla tuni chan geiya news reporter ho le journalist ho panlahna jal a thu kimu dan dungjuiya hi ahile, mi 10,000 val lang athi iti ho chan gei jong hi news jat chom chom a hi akimu in, chule news phabep pi in video ahin sona ho jong hi ivetna hile, film ivetna, vanlenga kona bomb len tahtah kilha a, intel deh jinga um ho tobanga khu Iran gamsunga boina jong hi sang lheh jing ahitai. Government lang hihen ahilouleh milham ho in hijongle hita chu, Iran gamsung adehsetna akhopi sung u hi gal kidouna munpi khat tobanga hi umdoh ahitai ti ho chan gei hi mu ahin, hiche chungchang ihet themna diuvin hin sei u hitin, chule Donald Trump in jong tua hi Iran a protester ho hi nasatah a tilkhouna anei in, nakithopi diu lampi a aum tai, ahung e, hijeh chun kicha hih uvin, dalha hih uvin, nabol ngai u chu bol in tia jong hi tilkhouna ho jong anei ti ho hi mu ahin, ipi jeh ham ti ho jong hin sei u hitin, chule Manipur gamsunga hi kiphinna jat chom chom jong hi aum in, hapta masa langa patna chu VDF ho jong nasatah a ana kiphin u ahin, hiche chungchanga hi video ho jong ina sem tauvin, district chom chom a jong hi kiphinna ho jong ana um e ti ho jong chu ina sei u ahitan, hiche chungchang ho jong hin sei u hitin, chule hichea hi gave leu chun Kanggui langa jong VDF hon jong hita chu placard ho choi a, hiche adeilouna thu ho ahilou va ahile, hiche VDF ho ninahsah pouve, keiho thum le doi ho ka demand ho neipeh lou va ahile chun, keihon jong duty kabol talou diu ahi. Hijeh chun kathil thum ho neipeh uva ahile, keihon jong kanatoh kasuhjom diu ahin, akhuti lou va ahile, keihon jong kanatoh nau hi katoh lou diu ahi tia thuphon ho jong ana nei uvin, placard choi in lamlen a kijotna ho vang ana nei pouvin, hijongle amahon jong akem uva hi, hita hi placard ho choi a kiphinna ho ana nei uve, demand ana bol uve ti mu ahin, ahile vangphat umtah in tuni a chu Government of Manipur na, hiche Home Department a kona order hung kibol khat, Governor a kona order hung kibol pa hi ivetna hile chun, ama hin tua VDF ho kiphinna hi phatsahna anei tai ti ahin, masanga 10,000 noi ana sang ho tile hen, alo hi lhom mama ahin VDF ho hi. Hijongle tua hi velvetna ahin nei tauvin, VDF ho lhalo ding hi nikhat na 480 hiding. Mi khat na hi 480 hiding. Hiche lhakhat sunga ni 30 a kisimpeh ding. Hiche chu ahi ahile chun, lhakhat sunga asum mu diu hi 14,400 asan diu ahi, ti pa hi kiphatsahna ahin bol tauve ti ahin, hiche noppehna ahin bolpeh ahitan. Chule hiche hi gahet thei dinga chu tukum January a patna hi, hiche law hi asan pat diu, 2026 a patna hiche law a hi kisempeh pan ding ahitai, January lha a patna hi amu pat diu. Chule kum seh le hin, amaho law hi 500 nga a kal ding. Kum seh le hita chu 500 nga a hi khangkhang jeng ding ti hi jong hi thulol, thu ahin post nauva hi, hichea order ahin sona a hi mu ahi ti chu ihet themna diuva iga sei u ahin, ihet them diu ka tahsan in, VDF ho hi akilah til a chu 5000 ham khat bou ana san u ahin, tulai hi ijat jat san u hitam vang chu ka hepoi. Hijongle tunia order thah ahung kiso dan dungjuia chu ahile, hiche VDF ho nikho tha hi nikhat na 480 hiding, lhakhat sunga hi ni 30 a kisimpeh ding, hiche chu alhalou hi ahile, 14,400 hiding, aban le kum seh le hin 500 nga a suhpun hiji ding ahi ti jong hi, Governor a kona thuphon chun mu ahi ti chu VDF ho kiphinna le VDF hon demand ana bol u hi lolhinna amu tauve ti chu gah het theina diuva isei u ahin, aban kit na hi gah ve leu hen, date 13 nikho a, January date 13, 2026 ni a jong chu UNLF ho toh Government of India in gamsunga boina ho ahilouva ahile, khat le khat kikah a boina tampi ana um, tuletu a hi Meitei gamsunga jong hi ve leu chun KCP, PLA, PREPAK, UNLF ti ho kiman man jing u ahin, hiche ho bana jong hi gamsunga hi melhet lou hon athat ni ahilouleh hichepa athi e, hichenu athi e ti hi aphat chenga um jing ahin, hijeh chun Government of India in UNLF ho hi ana koukhom kit in, mabana jong hi iti kihoukhom a peace talk nei kit ding ham ti ho jong hi tohgon ana neikhom uvin, date 13 January 2026 ni a jong hi toukhomna ana nei uvin, gamsunga chamna le lungmonna aum theina dinga hi Government of India le UNLF in jong kihouna ana nei kit uve ti jong chu mu ahi kit in ahi. Abana hi Zeliangrong Baudi kiti ho loi in press statement jan hi a ahin bol nau. Jan hi a jong chu neocha kana sei tan ahinla mi khenkhat in nahin tahdoh poi ati jeh uva chu tuni a hi ihin tahdoh u ahi. Hichea Zeliangrong Baudi kiti ho loi in thu aseina ho hi veleu chun asetna imacha umlou, amaho hi alungpi lhing jep ti ding dan ahin, lengmei hon ajat jat na aso vang uva chu tua Zeliangrong ho hin athilsoh nauva asei ho hi ivetna hile chun asetna imacha umlou ahi. Ahithei ahile community khat le khat kikah a kinah theina, kivetda theina, hiche ho hi dialogue a toukhom a seicham thei ahi. Hijeh chun toukhom a seicham tilouva hi khat le khat kinah a hi imacha chamna hung um deh lou ding ahi. Ahithei ahile toukhom a, hita chu khat le khat kihoucham a, eima eima land right hi jana kipeh to ding ahi tia jong hi amahon thusoh ana bol nau chu ahi ti chu ihin tahdoh u ahin, hiche jan hi a ina sei jousau ahitah jeh chun avelin hatam seida jeng u hitin. Chule jan hi a i kijotna ho jong hi tuletu a hi national news ho a hi nasatah a hung viral in, ahinla jan hi a jong chu neocha ina sei tauvin, tuni a hi ipi bola hin tahdoh kit u ham tile, hichea eihon kiphinna inei uva, memorandum ipeh lut uva, hiche memorandum chu ichan gei lhung ham, ahilouleh ichan gei a effective ham ti pa hi, ichan gei a idel jui diu ham ti pa hi ingaito angai ti hi kaseidoh nomin. Chule mi tampi hin jan hi a jong chu kichen chan an kan sei tan, ahinla tuni chan gei a social media a hi ithip deh nai pouvin. Lamkai, ti chu KZC hihen, SOO hihen, ahilouleh MLA oimo loi tampi i um nalai uvin. Hiche oimo ding ahipoi. Ajeh chu eiho MLA ho thulhuhna ho jong chu a point point a ihin seilhah u ahitan, tuletu a jong hi Meitei te hin ahithei ahile BJP, ti taute, BJP central government in, tuletu a hi February date 13 kah a hi government thah phu ding ti hi tohgon anei jing ahin, ajeh chu hichea hi amahon, February date 13 kah a hi, government athah phudoh uva ahile chun BJP mama in vai ahop kit ding ahi. Hiche BJP government mama kiform doh ding ahin. Ahinla, hiche 13 February ahin khel ahile chun, hiche teng le Election 2027 a ho election thah ahung ta hen lang hile hiche teng le chun BJP jong athah a kigot ngai, Congress jong athah a kigot ngai, party chom chom hung kigong diu hiche va chu koi kai ding ham kihe thei lou. Ahivanga chu tu le tu a hi government ahung kithah form a ahile chun BJP mama lalna khat ahi ding jeh a chu tu le tu a hi center in jong nasatah a pressure abol ahin. Hiche pressure abol pau chu tu chunga eiho i lamkai ho KZC hihen, SoO hihen, MLA hijongle hiche ho sin jong chingthei tah a hiche va hi pan alah u hi chu tu chunga hi keiho Kuki chate dinga UT with legislature kiti hi a deadline nasan gei a fix abol u chu hiche hi neipeh louva written a phatetah a commitment neibolpeh louva ahile chun Kuki Zo chaten hiche popular government semna dinga hi pan kalah lou hel diu ahi ti hi ahin, mi khenkhat nin ahethem lou i um uvin. Hiche va i hetthemna diu khat chu tuni chan gei a hi ga gel leu chun i MLA ho ki resign nai lou chu. Na, BJP hi nalai u chu. Manipur legislature a pang nalai u chu, MLA a pang nalai u chu. Ahivanga chu i phatchomnau jong umlou, i setnau jong umlou chu nale. Ahuti ahile chun hiche va gihna i ga bol thei u chu eiho dinga ahoi a hoi chu. Eiho i jao louva ahile chun amahon jong a form thei dih dih lou diu chu hi etsa ahi chu. Manipur gamsunga Kuki chate, Kuki MLA ho jao louva tunia Meitei in, Meitei le Milong ho kitho hen lang government form go jongle a form thei lou di chu. Ipi jeh ham itile eiho gamsunga vaihom ding chu koi ong. Na, MLA khat chun constituency nei chu la, constituency 10 a chu koi hung lut ding, koi in vai ahop ding ti chu um hi chu. Hijeh a chu tuni chan gei a i lamkai hon pan alah dan ho hi eiho dinga thilpha ahi. Tua hi deadline apeh u hi tu le tu a BJP term hi che jing hen lang hijongle 2027 teng le hin athah a fresh election hung um di chu. Hiche kah a neipeh diuva, hiche kah a hi sign agreement hoitah a written a neipeh uva ahile chun ka jao diu ahi ti hi chu. Hijeh chun tu le tu a i lamkai ho natoh ho hi thilpha tah ahin, hijeh chun mipi ho phuncheh pou te. Tunia amaho hin hitia gihna abol thei uva, sign i bolpeh uva le chun eiho dinga chu step khat i kal beu chu. Hiche written hung um ngei ngei le chun nasatah a push i bol thei u ahin, tu le tu a hi imacha kisei thei lou lai ahin, ahinla BJP jong in jou a kasei ma banga chu agangthei lampen a kum khat sung beh hi vaihop theina dinga hi tohgon anei jing u ahi. Hijeh chun chingthei tah a vai i hop u angai ti jong chu avel a i ga phon kit u hintin. Chule Assam sunga Kuki Student Organization hon ana phon jing u, rally bol ding ahilouva ahile, hiche sopi pau Pu Seiminhao ama kithana chunga lungkim louna ana phonna ho jong chu jan hi chun press statement ahin bol uvin, Kuki Student Organization Assam hon media ho henga address ahin bolnauva jong chu hichea Pu Seiminhao athat ho jong hi mi ni akimandoh tai ti ho jong hi phondohna ahin bol uvin kipa um lheh jengin, amasa a chu min asei dan a chu, gari na tah kha ahilouva ahile hiti khuti ti ahi ajat jat na asei uva ahin, ahinla hoitah tah a KSO in pan ahin lah jouva hi min atha ahi. Hiche athat ho jong akiman tan, athat ho jong hi koi ahi akihe tauve ti ho jong hi phondohna ahin nei uvin. Chule Kuki Student Organization Assam hon asei be nauva chu ahile, athat ho hin ahithei ahile community khat le khat kikah a nung le ma le boina aum louna dinga jong, mi that ho hi hung hen lang, pupa chondan custom dungjuia chamna hin sem u hen tia jong hi tepna abol uve ti ho jong chu iga het theina diuva avela masanga hiche thu ina seisau ahi jeh chun tuni chan gei a hiche chan gei agei tai ti chu update ihin bol u ahi. Aban le tuhin Iran gamsung hin sei taleu hen, Iran gamsung boina hi ihet soh kei u ahin, khatvei a video ina sem nauva chu US ahin, Israel ahin, amaho flag ho jong hi akichoi uvin, protester ho hin nasatah a kiphinna anei uvin, agam sunga inflation tamdan ahilou vaile dollar khat na Iran sum ijat ham ti ho jong chu ina sei u ahitan. Hiche ina sei jou uva pat na hi, video hi hung kisem jep jep be lou ahitan, ahinla tu le tu dinmun a Iran gam sunga hi gave leu chun news jat chom chom a jong namu diu ahi. 12,000 mithi kiti chu maimai hilou ahi na, tam mong mong ahi. Hita chu protest ho hin government douna a, government in hiche tobanga vai nahop jing uva ahile, keiho future ding ipi ham ti ahi. Nasatah a kiphinna anei uva ahile, hiche ho chu, Iran government ho hin, athat uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche atha jou uva protester ho mi tampi ahin tha jou uva jong hi protester ho panpina jal a hi tua hi thingnoi jat chom chom kigom khom kit uva. Hita hi gari neo a lhai le uva, sepai ho gari amu uva ahile hita atin uva, akap jing u ahin. Sepai tampi jong athi in, sepai athisa ho jong hi tuhin government in aboipi in, vuilimna ding kin ho jong tohgon anei uve ti ho jong hi mu ahi kit in, agam sung u hi boi mama jing, civil war tobanga tua Burma gam sunga sepai le civil ho kidouna sanga jong khu khoh jo ti ding ahitan Iran gam sung hi. Tu le tu a hi social media ho kiha manchah ahin, ahinla Iran gam sunga hi internet ijakai, akhah jeh uva chu Burma gam sung tobang ahilou vaile mun dang dang boina ho a video hung viral ho tobanga khu viral thei talou. Tu le tu a hi Iran in jong a government control theina ding ahilou le agam sung control theina ding ahi pan nasatah a la uva, agam sung boina ho hi gam dang jat dang hon amu theilouna ding ahi nasatah a akhah tup u ahin, ahinla journalist phabep hin video kap uva hita chu news reporter ho hin ahin sodoh uva ahile mun khat khat na hi kimudoh ahin, akhen khat vang hin internet um laiya alui ho chu ana lha jiuvin. Hijongle tu le tu a Iran gam sung hi ivet na ahile chun military ho hin, sepai hon jong, civil mi gam sunga hi bomb hita ho akhih jing u, mi ijat thi am ahilou le in ijat kisuse am ti don talou. Chule protester ho mipi kiphin ho jong lamlen a hi kijot uva, hita chu government office hihen, government apartment ho hijongle abona hi ahal lhah jing u. Hita chu alang alang a hi kibol to jing u. Agam sung u hi ivet na ahile chun chenna tah jong hitalou. Alang khat na bomb kikhih khum loi, mei a kihal khum loi, hita chu aum ahile agam sung u hi tal deh jing ahitan. Hiche jeh a chu tu le tu a Iran gam sung dinmun jong hi aboi a boi um ahin, masanga ahung kiphin tilouva US ahin, Israel, flag akichoi uve ti ho jong chu ina seisau ahin. Hiche ho jong hi ivet na ahile politics kichep dan hi anasa in, tua jong hi Trump in aseina a chu ahile, hichea tweet abolna ho hi gave leu chun, aman jong asei chu protest ho hi bol jing uvin, protest hon bol jing uvin, kei jong kahung ding ahi ti hi chu, hiche hi, help is on its way ti hi chu, nangho kithopi dingin tua hi keiho jong kahung uve ti hi chu, janlhah a jong chu US gam sunga chu emergency meeting anei uva, alen, milen milal ho toukhomna anei u chu ahile, hiche masang langa jong video khat ina sem uvin, US gam sunga US in kum 51 masanga, avanleng u ana kimudoh khalou, kum 51 jouvin ahung kimudoh e ti ho jong chu ina seisau ahin, akhuti ahile chun tua hi US hin Iran gam sung hi bol tahtah ding, Israel toh kithokhom a bol tahtah dinga tohgon anei hitam ti ho jong hi mu ahin, ahinla tua hi Trump in hiche tobang thusoh ahin bol kit thei a, na kithopi diu hung vah ding ahitai ti ho a alhamon thei ahile chun US in iti tah le hin hiche gam sung hi ahin bolchah ding ham, ahilouleh, US Army iti tah le hin Iran gam sunga hung lut kit ding ham ti ho jong hi seithei hilou, jing le thai a jong hung lhung pai jing thei ahi ti hi ahin. Chule, aphat chenga Trump in asei, MIGA kiti, MIGA kiti hi Make Iran Great Again tina ahin. Hiche ho jong hi ahin tahdoh ahile chun, Trump hin hiche words ho hi aha man in. Hiche ho ahin man teng le hin thilpha vang aum behseh poi ti hi ahin, tua jong hi Venezuela tobanga hi Iran gamsunga regime khelna dinga hi Trump hin nasatah a plan anei hinte ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Hijeh chun tua jong hi Indian government in jong agangthei pen a India in jong advice abol in, amipi ho agangthei lam pen a Iran hin dalhauvin ti ahi. Hiche tobang thupeh ho hi anei tauve ti ahin, ihet diu ahin, Ukraine le Russia hung kiboi til a jong, Ukraine gam a kona operation kinei a, Indian Army hon hita chu Ukraine gamsunga India mi ho aga lhohdoh u ahin, aga lhohdoh jou uva jong Afghanistan boi lai a jong hitima a chu Afghanistan gamsunga jong ahin puidoh kit u ahin, gam boina jat chom chom a, aphat cheng a hi India te jong kium jing ahi jeh a chu, tua jong hi hiche tobang boina chu aum louna dinga, tua hi Iran gamsung hi boi lheh jongle akhopi sung bou boina lai ahin, mun dang mun tin jouse hi boi nailou ahi jeh chun, agangthei lam pen a Indian national ho hi Iran hin dalha a, igam hin kijot cheh dinga jong Indian government in jong thupehna anei tai ti chu ihet theina diuva ihin sei u ahin, Iran gamsung jong hi tu le tu a adinmun hi thil hahsa tah khat ahi ti chu ihet themna diuva neocha tunia video ahin sem u hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.